Көзгү каникулдарымды мин бик файдалы һәм күңелле итеп үткәрергә уйлайм. Шуның өчен хәзер мин сәскәләремә һыу һибәм. Бына шулай. Каникулдан икенче атнаһында инде мин икенче сиреккә һәм экзамендарға әҙерләнәсәкмен. Күп итеп китаптар уҡыясаҡмын һәм аңламаған темаларҙы ла нығытасаҡмын. Көҙгө каникулда мин дәрес эшләргә һәм бешерҙәргә йыйынам. Ана мәҫәлән, бөгөн мин печенье бешерҙем. Тәмле, Амина апай. Көҙгө каникулдарымда мин алабирһа өләсәйемә, туған яҡтарыма ҡайтып, тәмле ризыҡтарын, тәмле бәлештәрен ашап, дуҫтарым менән осрашып, үткәрергә йыйынам. Мин көҙгө каникулдарҙы дуҫтарым һәм туғандарым менән үткәрәм. Улар менән ваҡыт бик күңелле итеп үтә. Көҙгө каникулда мин киләһе уҡыу ваҡытына яңы көстәр алырға теләйем. Каникулдың беренсе атнаһын мин өйҙә үткәрҙем. Төрлө китаптар уҡыным, фильмдар ҡараным һәм һеңлем менән бына ошондай ҡыҙыҡлы мозаикалар эшләнем. Әйе. Каникулдың беренсе атнаһында инде мин һәйбәт итеп ял иттем. Шунан ауылға ҡайтып килдем үҙемдең өләсәйем, олатайым эргәһенә. Тағы ла мин съемкаларға ла барып өлгөрҙөм. Беренсе аҙнаны мин өйҙә ғаиләм менән үткәрҙем. Төрлө кинолар, сериалдар ҡараным. Үҙемдең дуҫым менән күрештем, уның менән тиктоктар төшөрҙөк. Каникулдың беренсе аҙнаһында мин апайҙарыма ҡунаҡҡа барҙым һәм Ҡояшбай исемле бесәйем менән уйнаным. Каникулдың беренсе аҙнаһын ауылда өләсәй һәм олатай менән үткәрҙек. Ҡустым менән һәм һеңлем менән уларға ярҙам иттек. Каникулдан һуң дистанцион уҡыу булһа, мин шат булыр инем. Дистанцион уҡыу миңә нығыраҡ оҡшай, сөнки улай буш ваҡытым күберәк була. Дистанцион уҡыу миңә оҡшай, сөнки иртәнсәк бер ҡайҙа ла йүгерергә түгел һәм яҡшы билдәләрҙе еңел генә итеп алырға була. Көҙгө каникулдан һуң дистанцион уҡыу булһа, мин бик шат булыр инем. Сөнки өйҙә йылы, ә мәктәптә көҙ көнө һыуыҡ була. Дөрөҫөн әйткәндә, компьютер алдында йәиһә телефон алдында уҡып ултырыуы минең өсөн һәйбәт эш түгел, сөнки минең күҙҙәрем ауырта башлай. Шуға күрә минең мәктәпкә барып уҡығым килә, дуҫтар менән күрешкем килә. Мәктәптә уҡыуы файҙалыраҡ тип уйлайым. Миңә дистанцион уҡыу оҡшай, уның ҡыйынлыҡтары булһа ла, ләкин мин үҙемдең дуҫтарымды һағындым. Шуға күрә барып уҡырға яҡшыраҡ булыр ине.